channa a, ka don chai phat na mihem te ahi. Che chau ta a um peh nu ahi. Lamang ho che loi a um tan ahi. Khen gam va tan te. Mihem dong lhom lheh jeng le hi. Geu chau lheh ahi. A geu chau mai lheh tun ahi. Ang suka asi pate nge. Ata ahi ana. Ana. Trai hong kijot lai ta o hin. Mi mam to lhom lheh jeng ahi. Khonei upa pu ti. Hello. WhatsApp status ana. Nice. Lai la a khu uma chu la. Ni ko khu le. Hung ta. Ama na bol num le bol le ni a tu num le. A hung te. Yam tu. Ready. Ready, smartphone. Nu le pa, gol le pai. Houbung mite, boncham, tamtah khat le le ka thim mate. Ipu mi theng pol in na neo nong nong don nong le. Thin, gel dog in ati hi di tun. Tuni la tam nang ho hung thim nang keiman ka tangin. Pathen henga tamna hung mang kate, ginpi hung tam kate. Hattunung ka Pa thengtah Pakai. Nei ngailu, nei lungset un. Mu louva thil kigong ho jong nangman. Ni thum sung damsel a kipah nangman nei pui ta jeng ka kipah behseh a na min theng ka thangvah uvin ahi. He Pa nangman tuni lha phat hin ka kipah man uvin keiho dingin bol ding thil dang ka keh pon Pakai na min theng ka thangvah e. Lungset them e Pa nangman tu pa nong le. Ijeh ka kiloikhomna hi. Bu a sanga loupi um dol hoi jo a. Nangman nei choi hoi jing diuvin tin nei henga ka taovin ahi. Nang, nu nao chapang nangma henga tao thei lou. Chapang ho jeng jong Pakai adei thil sei thei lou nang le. Nangman lungset tah in tun lha ka neh nauva. Sungdam oidam. Malai ka pite ka pute vin sakau ga pai bang u hilouva. Nangma angsunga thengtah ka hin neh uva. Dammo nei louva. Tahsa le lhagao lam hijongle, nangma lama thudih lamdih ka kimu theina diuvin, nangman phatthei eiboh peh un tan ahi nga ka tao ahi. Ka taonau lungset sangin nang ka thum thil ho phatthei eiboh peh dingin, chengse cha chungnung pen Pakai Jesu min thengtah pana kahung tao ahi. Amen. Lang, na tap komun a chun, kikou lun in. Na tap komun a chun, kikou lun in. Malina, hitai kana chon ding ahin. Hia chu. Hia chon. Hia lou ta hon, ta pi jong chu a. O, lungmong thamong tah kipa taona che diu. Nalhinna te holin, hoi koma, kiphasa lam, namal hin ho, kihol un lang, nomna mun a ko.